Убастабыллаах биир дойдулаахтарым, онтон бары билэргэ курдук бу күннэргэ Ньурба оройуонугар оһуобай баһаар утары балаһыанньа киллэриллэн турар. Билэргэ курдук бу күннэргэ биһиэхэ билигин бүгүҥҥэ киэһэ 5 чааска биэс ойуур баһаара бар. Ол курдук бу биһиги Октябрьскай нэһилиэкпитигэр бар Ньыла диэн сиргэ чурдун 5 гектардаах иргэ. Ону сэргэ Көйтөҥҥө Ньурбачаан нэһилиэгэр 5 гектардаах ир, Атырдьахха Түмүк нэһилиэгэр отучча гаалаах иргэ уонна оттон Күндээдэҕэ Араҥастаах тиһиргэ 76 гектардаах уонна Улгуктаҕа Күндээдэ нэһилиэгэр эмиэ ойуур 7 гектардаах иргэ баһаар бара турар. Бұл манна оттон бу нэһилиэк дьоно эргэтэ, ону эргэ бу специализированнай тэрилтэ үлэһиттэрэ баһаарга үлэлии сылдьаллар. Бу күҥҥэ биһиги түөрт баһаары тохтоттубут. Ол курдук Бэстээх Күндээни нэһилиэгэр 4 гектардаах иргэ уонна Көрдүгэн диэн Ньурбачаан сиригэр уотугар 3 гектардаах иргэ уонна оттон эмиэ бу Ньурбачааҥҥа Мойук диэн сиргэ 4 аҥаар гектардаах ири эмиэ тохтоттубут. Уонна оттон улахан оҕуруоттаах бу Ньурба уонна Ньурбачаан нэһилиэнин кардыгар сиргэ 35 гектардаах сиргэ баһаары тохтотон билигин турабыт. Ону сэргэ икки баһаары биһиги төгүрүттүбүт. Манна кэтээн хытабыт. Бу Чоҥноон диэн Таркаайы нэһилиэгэр 25 гектардаах сиргэ уонна бу Антоновкаҕа Куоча түбэтигэр Мултук ферматыгар диэҥҥэ 35 гектардааҕа. Бу ойуур баһаарын кытта утары охсуһууга, тохтотооһуҥҥа барыта 130 киһи үлэлиир. Ол иһигэр аҕыс тыраахтыр баар, биир автоцистерна баар, түөрт емкостаахпыт уонна сүүрбэ УАЗ массыына сүүрэ сылдьар. Бу манна биһиэхэ бастатан туран бэлиэтиэххэ наада, нэһилиэк, куорат дьаһалталара, бу ДПК, добровольно-пожарнай командалар чилиэттэрэ, тэрилтэ үлэһиттэрэ күүс-көмө буоллулар. Аҕыйах күн иһигэр, бириэмэ иһигэр бу биһиги түөрт баһаары тохтотор диэн республика баһаары утары оххуһар хамыыһыйаҕа эмиэ бу биһиги ньурбалары биһирээн тураллар. Уонна оттон манна күүс-көмө буолар бу биһиги Ньурба оройуонугар баар баһаарынай чааспыт, ону эһэргэ ГАУ Центрлес, лесхоз үлэһиттэрэ, уонна оттон манна биһиэхэ птицефабрика уонна Ньурбатааҕы ГУП ЖКХ филиалын үлэһиттэрэ Ньурба оройуонуттан бу ыксалаах быһыы-майгы хамыһыйаннан туох баар тэрилтэлэрбитигэр баар бульдозернай техниканы, улахан техниканы барытын түмэн турабыт. Манна Кирептааҕы чоҕу хостуур разрез техниката, Ньурбатааҕы техникуммут уонна этиллибит курдук Рик Бүлүү автодор техникалара күүс-көмө буолуохтара диэн оттон резервэ тутан турабыт. Бу баһаардар барыта бу киһиттэн эптэ. Үксүлэрэ манна бэҕэһээ бэҕэһээ киэһээҥҥи сэттэ чаастан ыксалаах быһыы-майгы хамыыһыйа мунньаҕар баһаарынай надзор үлэһитэ этэн турар. Бу барыта если бэтиллибит баһаардарга барыта человеческий фактор вот. Ол ата уотта сэрэхтээх буолуу түгэниттэн, ол курдук оттон кусчуттар дииллэр, тыаҕа таххыбыт, сынньана таххыбыт дьон таһыргаттан таҕыста дииллэр. Икки баһаарга буруйдаахтары буолулунна, билигин силиэстийэ бара турар. Уонна оттон манна элбэх киһи ыйытар, бу маннык оһуобай режимҥа тыаҕа таххаһан барыта тохтотуллар диэн. Кусчуттар элбэхтик ыйыталаһаллар. Кус тугун көҥүлүн тохтоттугут диэн. Онон табаҕаһа биһи манна ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйа сүбэлэстибит. Уонна оттон бу биһиги комитеппит, экология комитета салайааччы сүбэлэһэн бараммыт булт тугун тохтоппоппут. Тыаҕа сытар дьоннор бултуу таккы дьоннор бултуохтаахтар. Ол гынан баран туох баар бу уоттан сэрэхтээх буолууну, туох баар уоту оттубаттарыгар, оттор бу сэрэхтээх тутталларыгар наада диэн онтон модьуйабыт. Билигин күүстээх рейдилэр бара сылдьаллар. Онон бастатан туран биир дойдулаахпытын көрдөһүөм этэ. Биһиги бары уотта сэрэхтээх буолуохтаахпыт. Наадата суох тыаҕа тахтаргытын тохтотуҥ.